Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya para subscriber, pemirsa setia channel kami Ramuan Sahabat Herbal. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda agar diberikan panjang umur, sehat selalu, dan murah rezeki sobat semuanya. Nah, pada musim pancaroba ini ya, peralihan antara musim kemarau dan musim penghujan ya. Nah, banyak di antara kita yang terserang flu dan batuk. Nah, Anda tidak usah khawatir lagi karena di alam di sekitar kita sudah tersedia obat batuk paling ampuh di dunia. Apa itu? Nah, seperti yang ada di depan layar Anda, ini adalah tanaman anting-anting. Sangat mudah kita temukan di pinggir jalan, dan tanaman ini adalah termasuk tanaman liar ya, yang bisa tumbuh sendiri. Nah, bentuk daunnya seperti ini. Mungkin Anda asing dengan nama anting-anting, tapi bila Anda melihat bentuk daunnya, Anda akan tahu. Ya, segini biasanya dibuat mainan untuk anak kecil ya. Nah, tanaman ini sangat mudah ditemukan di daerah pinggir jalan. Cara pengolahannya bagaimana? Simak dan tonton videonya sampai habis. Tapi sebelum itu ya, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe-nya di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering, agar Anda selalu mendapatkan notifikasi tentang kesehatan yang selalu kami update setiap harinya sobat. Oke, cara penggunaannya sangat mudah. Kita tinggal merebus ya beberapa lembar daun anting-anting ini untuk dijadikan teh sebagai obat batuk ya, baik batuk berdahak ataupun batuk kering. Rebuslah daun anting-anting sampai benar-benar mendidih airnya. Kemudian jika sudah dirasa cukup, Anda tinggal mematikan kompornya ya. Nah, kita saring, kita ambil beberapa airnya saja. Oke sobat semuanya, ini adalah air hasil rebusan dari daun anting-anting tadi. Mungkin anting-anting memiliki nama lain di daerah Anda, yang pasti bentuknya tidak jauh berbeda. Jika Anda bingung, Anda bisa searching di Google ya. Nah, ini adalah air yang sangat bermanfaat. Karena apa? Karena akan mampu ya, jika Anda batuk berdahak, akan mengeluarkan dahak secara total dan menghilangkan rasa gatal pada daerah tenggorokan kita. Daun ini bersifat antiseptik untuk membunuh bakteri-bakteri penyebab gatal di tenggorokan yang menyebabkan kita batuk. Untuk batuk kering pun sangat berguna. Antiseptik tadi akan membunuh virus-virus atau bakteri yang menempel di daerah tenggorokan kita ya, sehingga kita selalu gatal dan batuk terus-menerus. Rutinkan minum ini 1 kali sehari untuk pengobatan. Insya Allah dengan bismillah dan keyakinan batuk akan pergi dengan cepat dan selamanya. Oke, itu aja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa sharekan ya, bagikan kepada teman-teman semuanya, agar tidak ketinggalan info-info menarik tentang kesehatan yang selalu kami update setiap harinya. Terima kasih sobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.